Eesti koondise keskkaitsja Taavi Rähne harjutab FC Floraga siin praegu jaanuaris, et eks peatähelepanu ole ikkagi uue klubi leidmisel, et kas saad juba rääkida, mis variandid silmapiiril on? No mul Iinas mul õpetas eelmine aasta, et sealt mul huvi on nagu. Ma sinna peaks minema veebruari algus või jaanuari lõpp, et nii kaua tahaks sinna vähe vormis hoida. Detsembrikuus siin üksinda metsas jooksnud ja jõusalis käinud, aga see ei ole päris see, et meeskonnaga on nagu vähe parem teinida. Mängisid kaks hooaega Hiina esiliigast ja Jiangxi klubi eest, et palju seal meistriliigast puudu jäi ja mis need peamised põhjused oli? Peamine põhjus oli see, et klubil on nagu kõige suurem huvi minna meistriliigasse. Tuoja kolmandik või mängisin väga edukalt, aga lõpp nagu vajus ära, et meine just kuuendaks kolmas koht ja ühe punkti kaugusel, et tegelikult võib nagu rahul olla. Kui suure klubiga selle Hiina mõistes üldse tegemist on ja kui suur linn see Jiangxi on? No linn on üks 15 miljonit elab. Et me oleme just Hiinas üks ainukesi või klubisitel on oma staadion, et rohkem nüüd tuleviku peale mõeldud, et nad sellepärast ei tahtnudki vist meistriliigasse minna, et ei ole nii palju jõudu seal, finansiliselt kui mängijad ei ole veel nii tasemel, et seal püsima jääda, et karjati juba, et kui läheme, kukume kohe tagasi. Sa oled ise mänginud ka mitmetes Euroopa klubides, et kuidas see Hiina esiliiga tase võrreldes Euroopaga on? Noh, ega ta jäägi nüüd väga nõrka ei ole ja väga tugevalt ka ei ole, et seal on nagu nüüdke Hiina mängijate tase on ikka nõrgem kui siin Euroopa meistriliigas ja esiliigas võrrelda, ma arvan. Aga võõrmängijate tase on nagu suht hea, et kui seal igas meeskonnas võib olla kolm mängijat, siis neid nagu valitakse päris hoolega.